Haino hai joto tipra dofa takoktai bukok songno chini Mokol TV Youtube channel ni bukaktai jotono khulomung yafaru. Tam hungkai tini belai belai khano tongthongma sal. Tamuni sal hungkai jeng saimano chini tipra bubagra 184 last je chinoro raja taitanai bini bumung Bir Bikram kishor Manikya hungkai tini bini achaima sal hungkai phadi jeng chini Maharaj Bir Birkram kishor Manikya ni bini background ni kogrokno jeng kisa chini tuifrani joto dofa songbai jeng kisa share kheleno ase kwbang to saimia haipano chini je saimansak jeng boyo poriwui jeng je saimamani abo tini kisa share khelenai hingke jeng pulen saimlanai bini achaimani bisi chini Maharaj Bir Birkram kishor Manikya achaimani sal 19 August 1908 bisio bo achayo Maharaj Bir Birkram kishor Manikya bini bufa 1923 bisio bung Maharaj Bir kishor Manikya bini thimani yagolo Maharaj Bir Birkram kishor Manikya bo 1928 bisio 29 ni January masono rajani rajyoni je shastriyo bidi tomani abono niyom paliwino bo singasono asukha chini tiprani hani Maharaj Bir Birkram kishor Manikya bo singhasono asungmani yagulo bo wansuka chini tripura hani prajarongno bahaikai develop khlainai aboni bagai hogo tangchanani hogni tangmung tai khetao kisikas oborok samungno bo jai khai bo dagikha norok teb saimamaina chini agotla tabuk biman biklaimani abo bo chini Maharaj Bir Birkram kishorni bumungino tabuk bumung chongjakha o biman bondor chini Maharaj tongphruno chini agotlawo biman bondor bo songsai kalangkha chini Maharaj Bir Birkram kishor Manikyani amolono chini dofarongno sawi kalangkha kebno chini jagano ta phalli kebni jagabo ta paidi aboni yagulo chini Tripura dofani bagai rang tisamani bank State Bank of Tripura nei bo chini Tripura o kaisa bank songsai bo kalang thangka obo haite bo bini chini Tripurani projani bagai ate kaham gila samung khai thangmani tongo jeng abono sasuk baina hangkai chini yago tebo jorani samung haipano jeng asuk kwbang no jeng sayawi jeng bini je kirti khai thangmani bini je background no jeng je samung develop nungmani tini chini Tripura hani Maharaj Bir Birkram kishor Manikya bo 1947 no bisio no chini odesh no bo yakarkha bo thui thangka bo jotoi 93 year joratoi bo chini Tripura singhasono bo asuklangkha bo tini taibo gudugma romui chini rajyo singhasono asuk tong thangke chini Tripurani dofaro tini taibo sungsasa taibo develop ungkhamu haipano jeng bo je kalang thangmani bini je phosol jeng tabugo abono jeng mani tongo aboni bagai chini Maharaj Bir Birkram kishor Manikya bini achaima sanoromui no bini thani bokhorok ma bomjau jeng khulumung yafaru hingkai phaidi chini Tripura o thinango tabsujora chini dofasong je kwthang tongnai phaidi jeng tini chini Maharaj Bir Birkram kishor Manikyani achaimani salno rugmani bukhaktui jeng tini jotono samai tangde chini Tripura dofa jeng thanchang lainai jeng
थानसाखाय सामु खालायनाय बोतिखाय सिनि अ त्रिपुरा दफानो जों तेबो गोसों खायतलांनानै जे आगे सिनि महाराज जे सामुनो खायमाया ग्लां थांमानि अपनो जों सुफुंलायनि बागै नरक जानजानि बोखावो समायतांदे ओंखाय ताइताम सानाय सिनि दावक बबाग्रा तंनाय सिनि महाराज बीर बिक्रमनि किशोरनि बुसुक महाराज प्रदोत किशोर मानिकनो बोसों बेलाय बेलाय हामै मारो ताम हुंखाय तिनि अ जरानो तिनि चिनि बबाग्रा पाइथाक राजानि आचाइमानि सालनो पालायनानि अबो चबाक खायै तुबुयै सिनि दफानि थानि फियर मा बागै जों बेलायखाय तंथुकजाक जों खा बेलायनो एक्साइटिं ओंखाय जों साना मुसुंगो चिनि त्रिपुरा दफाओ जे जागा फान तंथु नरक चिनि अ राजानि आचाइमान सालनो जतनो बखा बाय पालायदि तंथुकदि ओंखाय नरक शेर खायदि चिनि ताको बुखुनो ओंखाय आसुक साइनो दिनि आनि अ कक सालायमानि अरनो मथाका